Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kalamullah fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'alallah. Wa innahu la yuhibbudz dhalimin. Sadaqallahul azim, amma ba'du. Kata-kata takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Abi Dibane beserta keluarganya. Semoga Abi geubri oleh Allah berkat umu, berkat rezeki, sehat tubuh dan juga waras pikiran. Selanjutnya, kata-kata takzim wal ikraman ulôn tuan kepada seluruh dewan-dewan guru. Selanjutnya, kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada seluruh rekan-rekan lôn, yaitu para talabah nyang ka berhadir bak malam nyang berbahagia raya tadi. Selanjutnya, hana tuwoe cit, kata-kata takzim wal ikraman ulôn tuan kepada dewan-dewan juri. Kon mukaddimah nyang peureulée peugah, tetapi isi pidato nyang peureulée peugah. Maka meunyoe meunan, mari sama-sama geutanyoe tamong, geutanyoe simak dalam isi pidato ulôn tuan nyang berjudul, Geutanyoe Manusia Sangat Susah Untuk Tapeumeu'ah Keusalahan Ureuëng Laén. Huköm ngon manusia nyoe meukrit-krit, seudangkan huköm ngon Allah nyoe meumeu'ah-meu'ah. Nyang arti jih ngon Allah mudah lakée meu'ah. Saát geutanyoe na keusalahan ngon Allah, tasujud keupada Allah, tataubat keupada Allah, Allah pasti geuteurimong taubat geutanyoe. Namon ngon manusia nyoe laén, ladôm manusia watée talakée meu'ah, bak babah tok nyang ipeumeu'ah keusalahan geutanyoe. Teutapi bak até laén, meunan kheueh sifeuet geutanyoe manusia. Sebagai gambaran menyangkut manusia dengan manusia, lôn keuneuk peugah saboh cuntoh teuntang kisah Nabi Daud alaihissalam. Bak saboh uroe Nabi Daud teungoh geulop-lop, bak masa Nabi Daud na kitab Zabur, Taurat, sigohlom na kitab Al-Quran. Ternyata ayat-ayat dalam kitab Zabur juga terdapat di dalam kitab Al-Quran. Maka geulop-lop lah lé Nabi Daud, na ayat Allah nyang berbunyi meunoe, "Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Ipike lé manusia nyan, peue mada kheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman, kamoe ka meuiman. Peue mada kheun meuiman kheun Allah, padahal mereka belum kami cuba. Maka bék peugah-peugah droe ureuëng nyang meuiman sigohlom na cobaan. Watée Allah geubri keupada geutanyoe cobaan, siap tahadapi cobaan, nyoe siap nyang keuh nyan nyang geupeunan deungon ureuëng nyang meuiman. Maka teuingat jih Nabi Daud, "Lôn nyoe ureuëng nyang peugah droe nyang meuiman, kok hantom geucuba lôn lé Allah?" Maka treb keu treb, treb keu treb, meutuwoe teuk Nabi Daud. Maka bak saboh uroe Nabi Daud teungoh geuduek-duek dalam istana, lewatlah cicém nyang leupah lagak, nyang leupah tari. Ipa cicém nyan iputa-puta dalam istana Nabi Daud. Di Nabi Daud pun meuputa ulée saboh istana bak geuh cicém nyan. Ha'ék lé iputa di dalam istana, meuipi teuk cicém nyan u luwa, di Nabi Daud pun geujak seutôt. Ho ka cicém nyan. Teunyata cicém nyan idong bak sibak bak kayèe, nyang mana bak kayèe nyan sangat rayeuk. Iyup bak kayèe nyan na saboh kulam, di sampéng kulam nyan na aneuk gadis dalam keuadaan transparan bahasa jinoe, tumboh pandan, teulanjang lah bahasa geutanyoe. Teungoh mangat di Nabi Daud geu-eu ateueh cicém nyan, teukleb mata Nabi Daud, óh ban teukleb mata, ka roh geukalon Nabi Daud ateueh sinong nyan. Di sinong nyan di-eu ateueh Nabi Daud, di Nabi Daud geu-eu ateueh sinong nyan, maka terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa seolah-olah hanya impian yang belaka, lagèe-lagèe lam lumpoe sang-sang. Kamera tu. Dikarenakan Nabi Daud galak seuntoh takot seureubèe, maka geubalek keu Nabi Daud. Maka saat geubalek keu nyan, meurumpok Nabi Daud deungon sidroe pemuda. Geutanyong bak pemuda nyan, "Bang, jih sinong nyang duek yub bak kayèe jih nyan soe nan?" "Oh, nyan jih, nyan Bu Tantah." "Peue ka lheueh meukawen?" "Gohlom, baru tunangan." "Soe nan tunangan jih?" "Nan tunangan jih si Auria." Ternyata nan si tunangan si Bu Tantah yaitu si Auria. Maka meuguwoe teuk Nabi Daud u rumoh. Geukheun Nabi Daud sira geuduek, "Dak meunyan peurumoh deuh. Sép kran deuh. Kuseutèe malam pertama, meunan lah bahasa jinoe." Maka malam pih ka trok, ternyata di Nabi Daud han teungeut. Geupet-pet han teungeut, geubleuet-bleuet han teuga. Cen weekend, malam, oh, kamu mang tu. Maka teuingat di Nabi Daud, "Lôn sidroe raja, lôn sidroe peumimpin, maka ureueng laén harôh patéh peurintah lôn." Nyang meunan ka beureh, singoh kupeugah peungumuman, bubena aneuk muda kuyue jak muprang, kupeugah si Auria, si Auria tunangan si Bu Tantah nyan keu komandan. Óh ban ka maté komandan nyoe, tunangan komandan ka urusan geutanyoe laju. Nyang meunan teuingat di Nabi Daud. Maka peugahlah peungumuman di Nabi Daud, "Diharapkan seluruh aneuk miet muda nyoe harap neumeurapat keunoe siat, karena na rapat resmi aneuk miet muda mantong. Ureueng tuha hana payah." Maka meurapatlah aneuk miet muda mandum. Geukheun lé Nabi Daud, "Beudôh oleh gata aneuk miet muda mandum singoh jak prang kafé. Dan soe-soe mantong maté bak lawan kafé, bak prang kafé, nyoe maté syahid. Dan ureueng maté syahid, teumpat jih adalah jannah, syurga." Geuseuôt lé aneuk muda, "Siap, ya Nabi Allah. Siap, ya Nabi Allah." Maka geueulah Nabi Daud ateueh si Auria nyan, tunangan si Bu Tantah bunoe. "Auria, keunoe jak lé kah." "Peue na, ya Nabi Allah?" "Keunoe laju. Kah kuangkat jeuet komandan." "Siap, ya Nabi Allah." Atra ureueng nyoe ka tabeuet keu komandan, nyoe susu ka garang, susu ka meulaén. Walaupun hana upat gantoe, ah. Maka sigohlom beurangkat si Auria jak muprang, meujak meurumpok teuk si Bu Tantah tunangan jih. "Dek, lôn amanah Nabi Daud singoh jak prang kafé. Rayeuk that pangkat, rayeuk that deurajat, macam geuceurita." Geuseuôt lé Bu Tantah sikrek, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue, Dek?" "Ka Bang hana mangat até, Bang, kadang peue-peue mantong teujadi bak jalan." "Hana peue, Dek? Komandan lôn. Komandan. Komandan lôn. Kan Bang ka beutôi droeneuh Bang komandan. Ka lheueh geuangkat oleh Nabi Daud alaihissalam, tapi droeneuh Bang meusapu bitan meukanto hana meupat." "Hana peue, Bang. Hana peue, Dek. Komandan lôn. Komandan lôn." Pokok jih tanyoe akan berjumpa kembali lom inoe. Kapreh lom inoe. Inoe watèe kuwoe dari medan peperangan. Maka meunyoe meunan Bang neupeugah, beurangkatlah. Ternyata watèe beurangkat, si Auria terbunuh dalam medan peperangan. Maka watèe tiba u gampông, beujak seutôt teuk lé Nabi Daud, "Komandan ho, komandan ho?" "Komandan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Nabi Daud geukheun innalillah, dalam hati kecilnya berkata, "Alhamdulillah, pakon hana ribarusa." Si Butata pih ka jiteupeue bahwa pasukan abang ka trôh gampông, meuyak seutôt keu aneuk abang lôn, tunangan lôn Auria hana. Seutôt bak ureueng jéh pun hana, maka ék lé jak seutôt, ka hék, meukheun teuk sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah, kedatanganmu tunggu telah lama. Telah lama aku menunggu. Selain pokoknya sambung bak di rumah apa, buat sambung nyan, oke. Ka singkat cerita, mantong tujuan daripada Nabi Daud geupeugah si Auria nyan keu komandan supaya terbunuh si Auria nyan dalam medan peperangan. Óh ban keu terbunuh si Auria, geucoklah si Butata sebagai peurumoh Nabi Daud. Dan si Butata nyoe merupakan peurumoh Nabi Daud geunab keu 100. Ternyata Nabi Daud geutée keusalahan droe geuh bahwa, oh, geujak lakée meuáh bak kubu si Auria. Ternyata lakée meuáh pun hai peumeuáh keusalahan Nabi Daud. Sujud Nabi Daud bak Allah seulama 40 uroe. Ilée ie mata Nabi Daud keunong naleueng, ukuran naleueng, lagée keunong racon Roundup maté teungku. Ternyata si Auria geupeuleumah oleh Allah syurga nyang paleng meugah, nyang paleng indah, itanyong lé si Auria, "Ya Allah, ya Sayyidi, ya Maulana, keusoe neubri syurga nyan, ya Allah? Lôn bri syurga nyoe keupada hamba-hamba lôn nyang tem peumeuáh desya ureueng laén." Meunyoe meunan neupeugah, "Ya Allah, ka lôn peumeuáh desya Nabi Daud." Maka inan kheueh tobat Nabi Daud geutueng oleh Allah. Maka cok keusimpulan, apabila geutanyoe na keusalahan deungon ureueng laén, nyoe bék yo-yo untuk lakée meuáh. Tugas geutanyoe hanya lakée meuáh, urusan jih hana peumeuáh ka kheueh, ho, urusan jih nyan. Dan soe-soe mantong nyang tem peumeuáh desya ureueng laén, maka Allah akan geubri keupada jih pahala. Dan kon pahala mantong nyang geubri lé Allah, juga syurga. Syurga nyang geubri keupada hamba nyang tem peumeuáh desya ureueng laén, nyoe kon syurga nyang cilét-cilét, melainkan syurga nyang paleng meugah, nyang paleng indah, nyang paleng mewah di antara syurga nyang laén. Seuéh noe mantong pidato singkat daripada ulôn tuan. Meunyoe na tutoe-tutoe lôn nyang kurang sopan, nyoe harab teungku peumeuáh. Lôn akhiri deungon wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dewan hakim yang kami muliakan, peserta yang barusan tampil pemegang nomor undian 011 atas nama Teungku Rezeki Wahyudi, berasal dari kelas 4 malam, atas nama Teungku Rezeki Wahyudi. Untuk penampilan selanjutnya, kita panggilkan pemegang nomor undian 012. Kepada pemegang nomor undian 012, disilakan. Siap.